Mālō e laumālie ʻa houʻeiki mo e lelei ʻa e Tonga hono kotoa. Fiefia ke u talitali lelei kimoutolu ki hoʻomou ʻū ongoongo mei he Letiō kae ʻumaʻā foki e Televīsone Tonga ki he houa ni. Vakai ko ia ki he ngaahi ʻuluʻi ongoongo. Teʻeki ke fakapapauʻi mai ha vakalolo tokoni ki he uike kahaʻu, tuku kehe ange ʻa e vaka uta lolo angamaheni ʻe toki tūʻuta mai ʻi he Tūsite uike ki tuʻa. Lavaʻi lelei ʻe he toko 50 ʻa ʻenau taʻu ngāue ʻi he puleʻanga ko e vāhenga mālōlō. Pea fili ʻa Tonga ko e fuofua sea ʻi he fakatahaʻanga ʻo e kau palani Pasifiki, ʻa ia ʻi he lakanga ni ʻa Toketā Mele Paea. ʻE toe ʻi ai pē mo e ngaahi talanoa kehe ʻanai ange, fakataha mo e vakai ki he fakamuimuitaha mei he malaʻe ʻo e sipoti, kae ʻumaʻā foki e fakamatala ʻea, ka ko e vakai leva eni ki he fakaikiiki, ko au Senolita Tuʻivai. Kuo felotoi ʻa e ongo kautaha lolo ʻi Tonga ni, ʻa e Pacific Energy pea mo e Total Energy, ke fai ʻa e fengāueʻaki ke utu e ngaahi pausa, ke feau ʻa e fiemaʻu fakapenisini ʻa e kakai lolotonga ʻa e kei fakatatali ki ha vaka uta lolo. Ko e tuʻunga fakamuimuitaha eni ʻa e fakataha ʻa e ʻEiki Palēmia mo e ongo kautaha lolo, pehē ki he Potungāue Fefakatauʻaki mo e Langa Fakalakalaka Fakaʻekonōmika ʻi he hoʻatā ʻo e ʻaho ni fekauʻaki mo e kaveinga ni. ʻI he fakaʻekeʻeke ʻa e ongoongo ʻa e Letiō Tonga mo e Pule Lahi ʻo e Potungāue Fefakatauʻaki mo e Langa Fakalakalaka Fakaʻekonōmika, Testa Gwen Tuʻihalamaka, naʻa ne pehē, ko e lolotonga ni kuo ʻosi e penisini ʻa e kautaha lolo Pacific Energy, pehē ki he penisini talifaki. Pea ko e tuʻu he lolotonga ni, ko e penisini pē ʻa e Total Energy ʻoku fai e fakafalala ki ai. ʻI heʻene pehē, ʻoku ngaʻunu atu ai e ngaahi loli ʻi he efiafi ni ʻi he taimi 3, ʻo kamata utu e ngaahi pausa ʻi ʻuta, ke fakafaingamālieʻi ʻa e utu e kakai mei Hahake mo Hihifo. Lolotonga ia ʻoku ʻosi fakapapauʻi ko e vaka uta lolo hoko pē ʻi he uike ki tuʻa ʻi he ʻaho 25. Ka ʻoku ʻosi tuku atu ʻa e kole mei he puleʻanga mo e ongo kautaha lolo ki Fisi, ke lava ʻo fakafolau mai ha vaka penisini tokoni ʻi he ʻaho Mōnite kahaʻu, ka ʻoku teʻeki ke fakapapauʻi mai mei Fisi. Ko e ʻaho ni ʻoku nau fai pē ngāue, ʻikai ke tuku ha ivi he feinga ke sio pe ko e hā ha founga mo ha vaka ʻe lava fakavavevave mai koeʻuhi pē ko e nounou ko eni ʻoku lolotonga hoko ʻi he fonua. Pea ko e meʻa ʻoku maheni mai ʻi he taimi ni, mahino mai he taimi ni ʻoku teʻeki pē ke fakapapauʻi ha vaka, ʻoku kei fai pē talanoa ki ai. Ka ko e tuʻu maʻu pē vaka ko eni ʻoku mahino mai ʻe tau mai ʻaho 25, ʻa ia ko e Mōnite ʻo e uike ki tuʻa. Ka ko e meʻa naʻe fai e ngāue ki ai ʻi he pongipongi ni ko e ʻomai ʻa e ongo kautaha lolo, ʻa e Pacific Energy pea mo e Total Energy ʻo fai ʻa e talanoa pea mo kinaua. Pea mo e kole ke fai ha fengāueʻaki ʻa e ongo kautaha. Ko e sio pē eni ko e mahino foki he taimi ni ko e Total Energies pē ʻoku kei toe ʻene sitoka. Pea naʻe lea fai leva e talanoa, fai femahinoʻaki ʻo tō lelei ʻa e kautaha ko eni Total Energies ke vahevahe ʻenau sitoka ki he kautaha ko eni Pacific Energy, ke lava ʻo keita ki he fiemaʻu ʻa e kakai fonua ʻi he ʻaho ni pea mo ʻapongipongi ʻo lele ai ki he Mōnite fakafuofua. Ko e tuʻu leva taimi ni, ʻa ia ko e vahevahe ko ia ʻe fakafuofua leva ʻe ʻosi pē ʻa ʻena sitoka ʻi he Tūsite. Ka ko e fakafuofua ko e taimi ni, ʻi he anga ko e sio ki he ngaahi fiemaʻu, tautautefito pē ki he ngaahi kolo ki ʻuta, naʻe fai leva sio ki he ngaahi pausa ko eni ke fakapapauʻi te nau lava nautolu ia ʻo lele ʻi he fakafuofua ko e 3 he efiafi ni. ʻA ia ko e ngaahi pausa ia ko eni, ko Nukunuku, pea mo Fuaʻamotu, Masila, Manuka, Lapaha, pea mo Tokomololo. ʻA ia ko Lapaha, ko e Siasi Uēsiliana ko ē ʻi Lapaha, pea mo Tokomololo, pea tuku kehe pē ʻa Koloni te nau kei lele pē mo nautolu. Ka ko e ngaahi pausa eni ko ē ʻa e PE ʻe lava atu ia ke nau lele ʻi he 3 he efiafi ni. ʻA ia ko e meimei ko e liliu pē ia ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai he taimi ni, mo e fakaʻamu pē ʻe toe tokoni eni ki he kakai fonua ʻi he vahevahe ki he ngaahi pausa ko eni. Lolotonga ni naʻe toe tuku atu pē e tapou ʻa Tuʻihalamaka ki he kakai ʻo e fonua ke ngāueʻaki fakapotopoto e penisini, koeʻuhi ko e toki haʻu ʻa e vaka ʻi he ʻaho Tūsite ʻo e uike ki tuʻa. Ko e toe fakamanatu pē, taimi tatau pē ia ʻoku kei lele pē ʻa e vahevahe ko eni ki he Pacific Energy, ʻoku kei lele normal pē mo e pausa ko eni ko ē ʻa e Total Energy, ʻa eni ʻoku lolotonga lele. Ka ʻoku hangē ko e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai, moʻoni ʻaupito, ko e siʻi kole pē ki he kakai fonua ke toe fakapotopoto ange pē ʻetau lele, ngāueʻaki e ngaahi meʻalele, ki he kae ʻoleva ke lava ʻo solova e ngaahi tōnounou ko eni ʻi he feinga ʻe ke kakato ʻa e ngaahi pausa ʻi he utu. ʻOku ʻi ai pē fakaʻamu ke tau toe tokanga ange ʻi he ō pē ki he ngaahi meʻa mahuʻinga ʻoku hoko ʻi he fonua, kae lava ʻo fakatoetoe pē ʻetau utu ki he ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu lalahi. ʻOku ʻi ai pē mo e fakatokanga ki he kau utu, ke siʻi fakafuofua pē muʻa e utu ko e uike kahaʻu pē. Tau pehē pē ko e uike kahaʻu pē ʻoku fai ko ē e sio ki ai e nounou. Ko ʻene kamata pē Mōnite ko ē ʻo e 25 mo e 26 kuo tau foki tautolu ia ki he nōmolo ʻa e utu. Kae kehe ʻoku ʻi ai e tokanga kuo ʻosi fakamahino mei he kautaha lolo Total Energy, ngalingali ʻe ʻosi pē mo e penisini talifaki e kautaha ʻi he Tūsite uike kahaʻu. Kuo fili ʻa Tonga ko e fuofua sea ia ʻo e fakatahaʻanga ʻa e kau palani ʻo e Pasifiki pe ko e Pacific Planners Forum, ʻa ia ne fokotuʻu ʻi he fakataha hono fitu e kau taki palani mo e sitetisitika mei he ngaahi fonua ʻo e Pasifiki, pea ʻoku ʻiloa ʻoku fakanounou pē ko e HOPS, ʻi he fakamalumalu ʻa e Tākanga ʻo e Pasifiki pe ko e SPC. ʻOku ʻi he lakanga ni ʻa Toketā Mele Paea, ko e talēkita ia ʻo e Vaʻa Palani Fakafonua ʻo e ʻŌfisi Palēmia ʻi he taʻu ʻe ua ka hoko ʻi he lakanga sea. ʻI he fakaʻekeʻeke mo Toketā Mele Paea, naʻa ne fakamaʻalaʻala ki he fakataha ko eni ʻa e kau taki palani mo e sitetisitika mei he ngaahi fonua Pasifiki, ʻoku ʻiloa ko e HOP 7. ʻA ia ko e fakamaʻalaʻala eni ʻa Toketā Paea ki he mahuʻinga ʻo e fakataha fakafeituʻu ko eni ʻa e Pasifiki, ki he langa hake e ngaahi palani ngāue langa fakalakalaka ʻa e ngaahi fonua Pasifiki takitaha. Ko e HOPS ʻoku ne hanga ʻo talanoaʻi ai ʻa e ngaahi issues lalahi ʻoku fehangahangai pea mo e Pasifiki. He ʻoku mēmipa, pea mei he SPC, ko e kau mēmipa ʻe toko 22 ʻoku nau kau mai ki he HOPS, ē. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e ngaahi kaveinga lalahi hangē ko eni ʻoku tau fehangahangai pē ia ʻi Tonga ni, hangē ko e feliliuaki e ʻea pe ko e climate change. Kau atu ki ai pea mo e fetukutuku holo e kakai, hangē ko ia ko e mobility pea mo e migration. Kau atu foki ki ai pea mo e fiemaʻu ko ē ke poupoua, pea toe hiki hake ki ʻolunga ʻa e levolo ko ē ʻo e fua fatongia, ē, pe ko e capacity building. Pea mo lahi pea mo e ngaahi kaveinga lalahi. ʻO kau ai mo hono tokangaekina ʻetau ngaahi koloa fakaenatula, pea pehē foki e ako, pea mo e moʻui lelei ʻo ʻetau kakai. Ka ko hono mahuʻinga ʻo e HOPS, ʻoku fiemaʻu leva ke fakamaliʻi ʻa e ngaahi fiemaʻu vivili ko eni, pea mo e ngaahi fakamatala falalaʻanga ʻa e fonua. ʻA ia ko e mahuʻinga ia e statistics. ʻA ia te u pehē pē ko e HOPS, ko e fakataha lahi ia ʻi he Pasifiki, ʻoku tokonia e ngaahi fonua lalahi ʻo e development partners, hangē ko Nuʻusila, ʻAositelēlia, kau ki ai pea mo ngaahi agencies ʻa e United Nations, ʻoku nau tokonia ʻa e HOPS. Pea te u pehē pē ko e HOPS ko e platform ia, pe ko e faingamālie ia ke fakahoko ai ha talanoa mo hono tokoniʻi ʻa e langa fonua ke fakalakalaka, pea pehē foki ki he pau, pea toe malu ange ʻa e ngaahi fakamatala ʻoku fiemaʻu ke ne hanga ʻo pouaki ʻa e ngaahi langa fakalakalaka ko ia. ʻI he hoko ko ia ʻa Toketā Paea ki he lakanga ko e sea ʻo e Fakatahaʻanga ʻo e Kau Palani ʻo e Pasifiki, ʻoku tui ai ʻa Toketā Paea ko e faingamālie lelei eni maʻa Tonga ke toe ngaʻunu ki muʻa ʻa e fengāueʻaki mo e fakalakalakaʻi e ngāue mahuʻinga ʻoku fakahoko ʻi he kaveinga ni. ʻI heʻetau hoko ko ē ko e sea ʻi he fakataha mahuʻinga ko eni, ʻoku ne hanga ʻo ʻomi ʻa e mahuʻinga ki hono tākiekina ʻo e ʻo e fakalakalaka. Pea ʻikai ngata pē ai ka ʻe lahi pē ai foki mo e ngaahi faingamālie ʻe lava ke kau atu ʻa Tonga ni ko e ʻuhinga ke tokoniʻi ʻetau langa fakalakalaka ʻi he fonua. Ka ko e Planners Forum ʻoku ʻi ai hono ngaahi taumuʻa lalahi ʻe tolu, ē. ʻA ia ko e ʻuluaki, ko e fakaʻamu ke mau ngāue fakataha, pea ke mau fetokoniʻaki, ko e ʻuhinga ke fakahoko ha ngaahi founga ke ne tokoniʻi ʻa e ngaahi fonua ʻi he Pasifiki, fekauʻaki pea mo e ngaahi taʻau ʻoku nau fehangahangai mo ia, ē, hangē pē ko ʻenau lave ki ai kimuʻa, ke feliuliuaki ʻa e ʻea, ē, ʻoku faingataʻa foki hono solova Popuha he ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻi ai pē ha founga ʻe taha te ne lava solova ki he palopalema, ē. He ko ʻetau talanoa ki he feliuliuaki ʻea ʻoku ne hanga ʻo uesia ʻetau tuʻunga fakaʻekonōmika, pea ʻoku ne hanga leva ʻo uesia ʻetau ivi fakafonua ke ne hanga ʻo matuʻuaki ʻa e ngaahi fakatamaki pē ʻe hoko mai, pea ʻoku ne hanga ʻo uesia ʻetau moʻui fakaʻaho, ē, ʻetau nofo ko e kakai. Pea ko e taha ia ʻa e mahuʻinga ʻo e Pacific Regional Planners Forum, ko e ʻuhinga ke ne hanga ʻo create e foʻi faingamālie ko ia ke mau haʻu kātoa ai ʻa e kau fakafofonga ʻo e ngaahi fonua ʻe 22 ʻo e Pasifiki ke mau talanoaʻi ʻa e palopalema pea pehē foki ki ha founga ke lava ke solova ki he ngaahi palopalema ko ia. Ko e fakataha HOP7 naʻe fakahoko ia ki Uelingatoni, Nuʻusila ʻi he uike kuo ʻosi, ʻo fakafofongaʻi atu ai ʻe Tonga ni ʻe Toketā Paea mei he ʻŌfisi Palēmia, mo e fakafofonga mei he Vaʻa Sitetisitika. ʻOku tokangaekina ʻe he fakatahaʻanga ʻo e HOPS ʻa e ngaahi alēlea ʻi he vahaʻa ʻo e kau taki ʻo e ngaahi tafaʻaki ngāue ʻa e ngaahi fonua Pasifiki ki he palani mo e sitetisitika, koeʻuhi ko e mahuʻinga e langa hake e palani langa fakalakalaka fakafonua ʻa e ngaahi fonua takitaha. Ko e faitotonu mo e ngāue mateaki ʻoku ʻi ai pē ʻa hono pale ʻamui ange. Ko e konga eni ʻa e meʻa ʻa e Palēmia, Toketā ʻAisake Eke, ʻo fakalotolahi ki he kau ngāue vāhenga mālōlō mei he puleʻanga, ʻa ia kuo kakato ʻa ʻenau tēmi ngāue. Naʻe foaki ʻe he Palēmia ʻaneafi ʻa e ngaahi fakahounga ki he toko 50 ʻa e kau ʻōfisa kuo nau lavaʻi lelei ʻenau taʻu ngāue maʻa e fonua mo e puleʻanga. ʻI he meʻa ʻa e Palēmia ʻo Tonga, Toketā ʻAisake Eke, naʻa ne pehē, ko e taha eni e makamaile mahuʻinga ʻa e aʻusia ʻe he niʻihi ko eni ʻa e aʻuaʻu mo e tumutumu ʻa ʻenau fai fatongia, ko e malava ke nau aʻu ki he tepi. Ko e niʻihi ko eni kuo ʻosi hoko ʻenau taʻu 60. Naʻa ne toe salute ai ki he niʻihi ko eni koeʻuhi ko e ngāue ʻaufuatō, ngāue līʻoa, ngāue fakamātoato, mo e ngāue ʻosikiavelenga kuo nau leleakiʻi mai ʻaki ʻa e fuka ʻi he taʻu lahi, koeʻuhi ko e langa fakalakalaka ʻa Tonga. Kimoutolu ko e houʻeiki tangata mo e houʻeiki fafine ʻi he taimi, pea mo e kuonga, pea mo e ngaahi feituʻu, mo e ngaahi fāmili ke mou ngāue ʻa Tonga. ʻOku ʻi ai e fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Naʻe ʻunuʻunu mai pē ʻEiki ia e toʻutangata ko eni ki he taʻu ko ia. ʻOku ʻi ai e fakafetaʻi lahi ʻi he ʻaho ni koeʻuhi ko e ʻEiki ko ʻene kei ʻofa ʻia Tonga, ʻi Tonga, ʻo fou mai naʻa ne ngāue mo ne tāpuakiʻi ʻiate kimoutolu. Pea ko e ʻaho ni ia, ko e ʻaho fakafiefia, ʻoku ou tui ko e lele ko ē sipoti, niʻihi ko ē naʻe poto he sipoti. Ko ʻete ʻalu ko ē ʻo aʻu ko ē ki he tepi, kapau pē te te ʻuluaki, tau ʻuluaki kātoa pē foki eni. Tau ʻi heni koeʻuhi ke fakaʻilongaʻi ʻa e lava ʻa e ngāue taʻu lōloa ko eni ʻo mau aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e lahi taha ko e fatongia ʻi he taʻu 30. ʻO ʻalu pē ʻo aʻu ki he taʻu 41, 41. ʻA ia ko e 41 naʻe hū mai ai e ngaahi fakapuleʻanga 1984. Taʻu lōloa moʻoni. Mau toki hū mautolu he ngāue taʻu 1986. Ko e niʻihi naʻe tuʻu hake minisitā ia ko e 92 kimui ʻaupito ia. Ka ko e ngaahi fuʻu taʻu lahi ko eni, pea ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni fakaʻilongaʻi meimei ko e 30 ki he 40 tupu. Ko e ʻaho ni ia pea ʻoku ou fakamālō atu ʻi he ngaahi fuʻu taʻu lahi ko ia. Ka ʻoku hoko foki ʻa e taʻu ni ia ko e taʻu fakahisitōlia. Koeʻuhi ko ʻene hoko ko ē mo e taʻu ko ē 150 hono fokotuʻu ko ē konisitūtone hotau fonua ni. 1875, ko e taha mahuʻinga ia ko hono fokotuʻu e konisitūtone, ko hono fokotuʻu e meʻa ko e puleʻanga. ʻOsi ʻomai e ngaahi totonu mo e ngaahi tauʻatāina, ʻosi pē hanga ʻe he lao ko ia ʻo fokotuʻutuʻu ʻa e meʻa ʻoku ui ko e puleʻanga. Pea ne vaheʻi leva ai ko e puleʻanga, Fale Alea mo e fakamaauʻanga. Pea vahevahe leva e ngaahi potungāue, kapineti, tokangaʻi kātoa e ʻū potungāue. Pea ko kimoutolu ia, ʻikai ngata pē hoʻomou ʻosi toki fakaʻilongaʻi ʻa e taʻu ʻe 150 e konisitūtone, pea ʻoku ou tui ʻoku makehe ia. Makehe leva ia ʻa kimoutolu koeʻuhi ko e tōʻonga ʻi he taʻu ni. Pea ʻoku ne fenāpasi pē ia pea mo e kaveinga naʻe fokotuʻu he Taʻahine Kuini. Ke ne fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e fononga mai he taʻu 150, pea ʻikai ngata ai, ke ne fakalotolahiʻi kitautolu ʻi he taʻu 150 ka hoko mai. Lolotonga ni naʻe vahevahe mālie e Minisitā Moʻui Toketā ʻAna ʻAkauʻola, ka ko e fakafofonga ia mei he kau maʻu vāhenga mālōlō, ʻa ʻene houngaʻia ʻi he falala kuo tuku ange he puleʻanga kiate kinautolu, ke nau fakahoko ʻa e ngāue maʻa e fonua. ʻOku ʻi ai e fakaʻamu te tau tokoni ʻapi, pe ko e siasi ʻoku tau kau ki ai, pe ko e kolo ʻoku tau nofo ai. He ko e ngaahi taukei ʻoku tau maʻu ʻi he ngāue, ʻoku mahuʻinga ia ke toe vahevahe atu pē ia ki heʻetau nofo fakafāmili, fakakolo, fakafonua. Koeʻuhi ka tau maʻu ha fonua ʻoku maʻumaʻuluta pea tuʻuloa. ʻOku mahuʻinga ke tau kei feinga pē ke tau kau atu ki he ngaahi ngāue ʻa e ngaahi sosaieti. He kau ia ki heʻetau holoholo melie, pea mo ʻetau kei ongoʻi pē ʻoku tau kei ʻi ai haʻatau ʻaonga, ʻoku tau kei kau pē he lau. Ko e moʻui lelei ʻa e ʻatamai ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻi heʻetau ʻalu ke tau toe motuʻa ange. Te u fakaʻosi pē Kiliani ʻaki ʻeku fakamālō ki hoku fāmili, ki heʻeku ongo mātuʻa, neongo kuo hiki atu e fineʻeiki. Fakamālō ia hono ʻohake au ʻi he loto fale, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe toe mahuʻinga, ka ko e ako mo e lotu. Mālō e lotu lahi. Fakamālō ki hoku hoa mo e fānau, he tuʻu tafaʻaki, kae lava e ngāue, mālō e kātaki. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi, ka tau tutuku he ʻaho ni, ke ne nofoʻia ʻetau moʻui, mo ʻetau fakakaukau, pea ke tau kei hoko ai pē ko ha kakai ʻaonga maʻa Tonga. Pea ʻofa kapau te tau maʻu, aʻu ki he faʻahitaʻu ʻo e Kilisimasi, ke tau maʻu ha Kilisimasi fiefia, mo ha taʻu foʻou monūʻia. Lolotonga ni naʻe fakamālōʻia ai pē ʻe he Sea e kau Komisiona Komisoni Kau Ngāue Fakapuleʻanga, Taiʻatu ʻAtaʻata, ʻa e lavameʻa ʻa e niʻihi ko eni. ʻOku mahino ko e toko 50 ko eni naʻe maʻu ʻa ʻenau vāhenga mālōlō, naʻe ʻi ai e niʻihi ai kuo nau ʻosi tō tau ʻi he lolotonga fakahoko fatongia maʻa e puleʻanga. Pea ʻoku lolotonga kau atu ʻa e kulupu fakafofonga ʻa e Puleʻanga Tonga ki he fakataha mahuʻinga, pe ko e konifelenisi fakamāmani lahi fekauʻaki eni mo e feliliuaki ʻo e ʻea pe ʻoku ʻiloa ko e COP 30. ʻA ia ko e fakataha ko eni ʻoku lolotonga fakahoko ia ʻi Belém ʻi Pelesila. ʻOku tataki atu ai ʻa e kulupu ʻa Tonga ni he Sekelitali Pule mo e Sekelitali ki he Kapineti, Paula Maʻu, ke fakahoko ʻa e leʻo ʻo Tonga ni ki he ngaahi alēlea mahuʻinga ʻoku fakahoko ʻi he fakatahaʻanga ni. Popua ʻAho mo e fakaikiiki. ʻI he fakaʻekeʻeke makehe fekauʻaki mo e kau atu ko ia ʻa Tonga ni ki he fakataha COP 30, naʻe fakamaʻalaʻala ai ʻa e Sekelitali Pule mo e Sekelitali ki he Kapineti, ka ko ia ʻoku ne tataki atu e kulupu fakafofongaʻi ʻa Tonga ni ki he fakataha ko eni, Paula Maʻu, ki he mahuʻinga ko ia e kau atu ʻa Tonga ni ki he ngaahi fakataha fakamāmani lahi ko eni, koeʻuhi ʻoku mahuʻinga ʻa e fengāueʻaki fakataha e ngaahi fonua kotoa ʻo māmani ki he fakafepakiʻi ʻo e feliliuaki ʻo e ʻea. Mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻiloʻi mo pē ko e tupunga ʻo e climate change, ko e mei he global warming, pe ko e māfana ko ē ʻa māmani. Pea ko e ngaahi ʻaonga, pea mo e benefits he kau mai ʻa Tonga ki he ngaahi fakataha fakamāmani lahi pehē ni he taʻu kotoa pē. Ko e ʻuhinga he ko e climate change foki ia, pe ko e feliliuaki e ʻea, ko ha meʻa ia ha fonua pē taha. Ko e meʻa ia ʻa māmani kātoa. Pau pē ke nau talanoaʻi, he ko e meʻa ʻoku hoko ki māmani, ko e meʻa ʻoku hoko ki hotau foʻi palanite, ʻa e global warming, pe ko e feliliuaki e ʻea, ʻa ia ko e tauʻi ko eni ko ē ʻo e ngaahi nunuʻa ko eni ko e ngaahi meʻa ē, kuo pau ke tuʻu kātoa māmani ke fakahoko e fatongia ko ia. Ko e ha meʻa pē ha fonua ʻe taha. Ka ko e nunuʻa foki ia ko e feliliuaki e ʻea, ko e fanga kiʻi fonua iiki ange hangē ko Tonga, lahi ʻōseni. Nautolu ia ʻoku nau fua e nunuʻa lahi taha ʻo e feliliuaki ko eni e ʻea. ʻI he fakamaʻalaʻala ʻa Maʻu, ko e ngaahi tefitoʻi kaveinga ʻoku tokanga ki ai ʻa Tonga ni ʻi he fakataha COP 30, ʻoku tatau pē mo e ngaahi kaveinga kuo ʻosi ʻohake pē kimuʻa ʻi he ngaahi fakataha COP kimuʻa atu, kau heni e kaveinga ʻa e fakapaʻanga ʻo e ngaahi ngāue ki he feliliuaki ʻo e ʻea, ngaahi ngāue ki he fakaivia e matuʻuaki he kakai e ngaahi uesia mei he feliliuaki ʻo e ʻea, ngaahi ngāue ki hono fakasiʻisiʻi ʻo e fakatupulaki ko ia e feliliuaki ʻo e ʻea, kae pehē ki he ngaahi kaveinga kehekehe pē ʻoku mahuʻinga ki Tonga ni mo e Pasifiki, kau heni ʻa e ʻōseni, Koeʻuhi ke mahino ko Tonga ni mo e ngaahi fonua lahi he Pasifiki, ʻoku tokolahi taha ʻoku lahi ange ai ʻa e tahi ʻi he konga fonua. Manatuʻi ko Tonga ia ko e peseti 01 ia ko e fonua, ko e lands ia. Ko e peseti lahi taha ia ʻo Tonga ia ko e 99.9 ia. ʻA e kiʻi fonua ko Tonga ko e ʻōseni ʻataʻatā pē ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai e tokanga mahuʻinga ʻaupito ʻa e puleʻanga ki he ʻōseni pea naʻa mau ʻosi ʻiloʻi pē Tonga kotoa naʻe ʻi ai e lao naʻe fokotuʻu ki Fale Alea, ko e Ocean Act. Ko hono ʻuhinga ia ko e taha ia e ngāue ʻa e puleʻanga ke fai hano tokangaekina e ʻōseni, he ʻoku ʻi ai e maumau ki he ʻōseni he taimi ni, mei he feliliuaki ko ia ʻa e ʻea. Ko e ʻōseni ʻoku tatau mo e ʻakau hangē naʻa ku lave ki ai, kau ia he important sink, pe ko hanga he ʻōseni ia meimei ko e peseti 25 e carbon dioxide ko ʻi māmani. ʻOku hanga he ʻōseni ia ʻo mimisi. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ko e ʻōseni, ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko he ʻōseni, he taimi ʻoku māfana ange ko ē ʻa māmani, toe māfana e ʻōseni ia. ʻA ia ko e lahi e mate ko ē ʻene ngaahi feo, pe ko e coral bleaching, ē. ʻA ia ko e mate foki e feo ʻoku meimei lanu hinehina. ʻAsi lahi ia ʻi he Great Coral Reef ko ena ko ʻAositelēlia. ʻOku teʻeki ai ke fuʻu ʻasi lahi ʻi Tonga, ʻa e meʻa ko eni ko e coral bleaching. Ka ko e tupunga ia mei he kona ange ko ena e tahi. Ko e ocean acidification. Ko e ʻuhinga pē ʻoku toe māfana ange e tahi. Pea ko e māfana foki e tahi, ko e ʻoku ne fakatupu ko eni ko e ngaahi matangi lalahi. Māfana ange e tahi, ko e lahi ange. ʻA ia ko e meʻa ʻoku hangē ko e ngaahi taʻu afā ko ē ʻa Tonga, meimei ke Nōvema ki ʻEpeleli. Ko e ʻuhinga ko e taimi ia ʻoku māfana ange ai e ʻea, taimi ia ʻoku māfana e tahi, pea ko e taimi ia ʻoku lahi ai ʻa e ngaahi faingamālie ke fakatupu ha ngaahi matangi ʻi he taimi pehē. ʻA ia ko e mahuʻinga ia ʻo e ʻōseni, pea ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻa e ʻaʻake ke toe māʻolunga ange e tahi pe ko e sea level rise. ʻOku ʻi ai ko e meʻa ʻoku hoko fakafokifā hangē ko e afā ʻo hoko mai. Ko e meʻa ko ē ʻoku hoko maʻu pē ʻoku ʻaʻake māmālie pē ʻoku faʻu pē kau saienisi ko e slow onlands. ʻOku keikeina māmālie pē he sea level rise ia ngaahi matāfanga lahi ʻo Tonga. ʻA ia ʻoku fai tokanga lahi ki ai. Ko e fakataha COP30 ʻoku fakahoko fakataʻu ia pea ko e faingamālie ia maʻa e ngaahi fonua ʻo māmani ke fakatahataha ʻo aleaʻi e ngaahi kaveinga felāveʻi mo e feliliuaki ʻo e ʻea, ʻi he feinga ke fakasiʻisiʻi e ngaahi nunuʻa kovi pe uesia kovi ko ia ʻa e moʻui ʻo e kakai ʻo māmani, tupu mei he feliliuaki ʻo e ʻea. ʻŪ ongoongo fakalotofonua ki he houa ni ko e malaʻe ʻo e sipoti ʻo Kahili eni pea mo Piea ʻOlie. Mālō mo ʻetau kei feʻao mai, ko e vakai eni ki he malaʻe ʻo e sipoti. ʻOku fakafiefia ki he kautaha ʻakapulu līki ʻa Tonga, pehē ki he NRL ʻa Tonga, ʻa e fetākinima mo e kalapu North Sydney Bears, ʻo lava ke folau atu ai e fānau fefine ʻo teuteuʻi e polokalama ako mo e ʻakapulu he taʻu foʻou. Ko e toko valu kuo mahino e ala mai ʻa e kalapu ni ʻo hamusi atu honau talēniti ki he teu e polokalama ko ia e Sydney Bears ki he 2026, ʻa ia kuo ʻosi folau ai e toko nima ʻo kamata e fakaangaanga ki he ʻātakai mo e ʻatimosifia ʻa e kalapu ni. ʻI he fakamatala mei he ʻōfisa fakalakalaka ʻa e ʻakapulu līki, Sene Kafatolu Haʻangana, ki he ongoongo ʻa e Letiō Tonga he pongipongi ni, ko e ola eni pē mei he folau atu e timi taʻu 16 mo e taʻu 18 he ngaahi māhina kuo tau situʻa mei ai, pea fakatokangaʻi ai e talēniti ʻo e fānau ni. Toko nima fefine foki, toko valu fakakātoa, pea naʻe ʻosi folau ʻenau toko nima ʻanautolu. Ko e toko tolu naʻa nau folau he ʻaho 22, ko e toko nima ʻi kahaʻu, ʻoku nau sivi fakapuleʻanga ʻanautolu, form one e toko ua pea form fitu e toko taha. ʻA ia ko e toko nima ko ē ʻoku nau ʻosi folau ʻanautolu ia, ʻoku ʻi ai ʻa Pela ʻAkolo ia, ʻi ai pea mo Vasa Feleti, Meliame Pangai, ʻi ai pea mo Kailea pea mei Vainī, mei ako Liahona, pea ʻi ai mo Vailea Lolohea. ʻA ko Fuiva Kailea. ʻA ia ko e toko nima ia ʻoku nau ʻosi folau ʻanautolu ki he North Sydney Bears. Pea ko e toko tolu ko ē te nau toki folau he ʻaho 22 he uike kahaʻu, ʻoku toki folau atu ai ʻa ʻAmelia Vakauta Kakala, Ramona Matelau, pea mo Veikie Fituafe. Ko e toko valu fakakātoa ia ʻa e North Sydney Bears. ʻOku fakafiefia ki he faiako e kulupu kuo nau ʻosi folau atu ki he Tasha Cale Cup, Andrew Mauaso, ke siofi e talēniti e toko tolu senitā, hangē ko ia ko Vasaliva Feleti, ʻIsapela ʻAkolo mo Meliame Pangai, pehē foki he ongo fōueti ko ia ko Ramona Matelau mo ʻAmelia Haʻangana. ʻI he taimi tatau naʻe fakahā foki ʻe he ʻōfisa fakalakalaka, Sione Kafatolu, ʻoku ʻi ai e fānau ʻoku teu ke nau folau atu ki he ngaahi kalapu kehe ia, fakataha mo Veikie Fituafe, ʻIlaisane Kailea mo Vailea Lolohea ʻi he uike kahaʻu. Uike tatau folau fakataha e toenga ko ē ʻa e North Sydney Bears ʻi he ʻaho 22 ko ē Tokonaki uike kahaʻu. Pea mo e toko tolu fefine ko ē ʻoku nau ʻalu ki he Dolphins. ʻA ia ko ʻAna Taufa, ʻAna ʻEteaki. Kae pehē foki kia Sikiti Fonua, toko tolu fefine ia. Pea toko tolu tangata, ē? ʻA ia ko ʻIkitoloa ki he tamasiʻi, ʻa ia ki talavou mei Toloa, pea mei Toloa, pea mei ʻAtele, ʻa ia Lemi Kipulu, ʻi ai pea mo Sikalu, kae pehē foki kia Loseti Ngata. Ko e toko tolu tangata ē ʻoku nau folau atu mo nautolu ki he Dolphins. Pea toki tuli pē he ongo tangata, ongo talavou ia ʻoku na ʻalu ki he Broncos, ʻa e uike 2 ko ia Tīsema, he toki kamata ai ʻenau kemi ʻanautolu ia. ʻA ia ko Sione Fīnau ia, pea mo Pinomi Tuitupou. Kae kehe ko e tuʻamelie mei he North Sydney Bears ʻi he fengāueʻaki vāofi ko ia mo Tonga ni hono tataki e polokalama fakataukei ʻo e ʻakapulu līki, kae pehē foki ki hono foaki e faingamālie ʻo e fānau ni ke fakatupulekina honau talēniti ʻakapulu līki ʻi ʻAositelēlia. Ko Pia ʻOlie ia mo e fakamuimuitaha mei he malaʻe ʻo e sipoti, te tau vakai leva heni ki he fakamuimuitaha mei he fakamatala ʻea, tuku mai ʻa Viliami Faʻanunu mei he Senitā Fakamatala ʻEa Fuaʻamotu ki he houa ni. Fiefia pē eni ke talitali lelei houʻeiki pea mo e Tonga kotoa pē mei he Senitā Fakamatala ʻEa Tonga pea mei Fuaʻamotu. Pea ko ʻetau kongokonga lalahi eni ʻetau fakamatala ʻea ko ē ke tau fononga pea mo ia ʻi he fakaʻosinga ko ia ʻo e uike ni. Tau hokohoko pē pea mo e ʻalotāmaki ʻuha, ʻa ia ko ha ʻuho ʻuha pē ki ha manamana, pea te ne malava ke ne fakatupu ha tāfea, tautefito ki he ngaahi ʻēlia ko eni ʻoku māʻulalo. Kamata pē mei Tongatapu pea mo ʻEua, tau toki hokohoko atu ai pē ki he toenga ngaahi vahefonua, tautefito ki he toenga atu ko ē ʻo e uike ni ʻo aʻu ki he kamataʻanga ko ia ʻo e uike kahaʻu. Ka ko e vakai leva ko ē pea mei he ʻata satelaite ʻetau fononga mai ko ē he ʻaho ni. ʻĒlia ko eni ʻo Niuaki Tokelau, ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi ʻaoʻaofia ʻoku foʻu mei ai, malava ke ne fakatupu ha manamana, pehē ki ha fanga kiʻi tō takutaku, malava pē ke aʻu ki he maile tahi ʻe 25 pe 30 ki he houa. Ka ko e ʻēlia ko eni ʻoku fai e tokanga ki ai, meimei ke fakatonga, tonga hihifo ko ia ʻo Tongatapu pea mo ʻEua. ʻA e ʻēlia ko eni ʻoku ʻi ai e ʻalotāmaki ʻuha, malava ke ne fakatupu ha lolo lahi pea mo ha manamana. ʻOku fakafuofua ke ngaʻunu atu ki he ʻēlia ko eni ʻo Tongatapu pea mo ʻEua, fakafuofua ki ʻapō ki ʻahengihengi. Pea mei ai leva ʻoku mau tuku atu heni e fakatokanga ʻuha lahi pea mo tāfea ki he ʻēlia ko eni Tongatapu pea mo ʻEua. Makatuʻunga pē ko e ʻalotāmaki ko eni ʻoku ngaʻunu mai pea mei he fakatonga hihifo ko ia ʻo e ʻotu Tonga ni. Pea mei ai leva, tuku atu leva heni pea mo e fakatokanga hakohako, pehē ki he faleʻi tokanga ko ē ki he fanga kiʻi vaka iiki, toe tokanga ange pē fefolauʻaki. Makatuʻunga pē, koeʻuhi pē ko e ngaahi ʻaoʻaofia ko eni, ne hanga fakatupu ko eni e manamana pea mo e ʻuha lahi. Malava pē ke ʻi ai ha fanga kiʻi tō takutaku, aʻu pē mālohi e havili ki he maile tahi ʻe 25, ki he 30 ki he houa, ke ne uesia e ngaahi ʻēlia potutahi ko eni, ʻetau fononga atu ko ē he pō ni, fakaʻosinga ko ia ʻo e uike ni, ʻo aʻu pē ki he uike kahaʻu ki he ʻotu Tonga ni. Pea ko e vakai leva eni ki he angatuʻu e ʻea ʻetau fononga atu ko ē he fakaʻosinga ʻo e uike ni, ʻo aʻu ko ē ki he uike kahaʻu. ʻO e ko e ʻalotāmaki ʻuha eni mei tofuhia pē pea mei tokelau, ʻo aʻu ki he fakatonga ki Tongatapu pea mo ʻEua, he fakaʻosinga ko ē ʻo e uike. Tau ngaʻunu atu ko ē ki he uike kahaʻu. ʻOku ʻi ai e ʻalomālie toka ki he fakatonga hahake ko ia ʻo e ʻotu Tonga ni. Natula e ʻalomālie ko eni, ne puke mai e ʻalotāmaki ko eni ki he fakahahake ko ia ʻo e ʻotu Tonga ni. Pea meimei ke ne ʻomai he ʻalotāmaki ko eni, ʻa e ʻuhoʻuha, ke meimei nofo pē eni ʻi he ʻēlia ʻo e ʻotu Tonga ni, tautefito ki Vavaʻu, aʻu mai ki Tongatapu pea mo ʻEua, ke tofuhia pē ʻa e ʻuha, heʻetau fononga pē mai pē pea mei he kamataʻanga ʻo e uike ʻo aʻu ko ē ki he Pulelulu ko ia ʻo e uike kahaʻu. Pea mei he kiʻi lōloa ko eni e taimi ko eni ʻo e ʻuhoʻuha ke tau feʻao atu pē mo ia, kamata pē pea mei he fakaʻosinga ʻo e uike ʻo aʻu ko ē ki he Pulelulu ʻo e uike kahaʻu. Malava pē ke ne ʻomai e ʻuha lahi ki heni, ʻo ne fakatupu ha tāfea. Tautefito ki he ngaahi ʻēlia māʻulalo ko eni ki he ngaahi vahefonua ko eni. Tautefito ki Vavaʻu, ʻo aʻu mai ki Tongatapu pea mo ʻEua ki ki he uike kahaʻu ia. Kae fakaongoongo pē, malava pē ke tuku atu heni haʻatau ngaahi fakatokanga, koeʻuhi pē ko e ngaahi ʻalotāmaki ko eni te tau feʻao atu pē mo ia ki he kahaʻu. Ka ko e anga leva eni fakafuofua ke tau fononga atu ko ē ki he pō ni ki ʻahengihengi. ʻAlotāmaki eni ʻi he ʻēlia Tongatapu mo ʻEua, lolo lahi, manamana, ʻi he uesia ʻēlia Tongatapu mo ʻEua. Ngaʻunu atu ai pē ki he ʻotu Haʻapai fakafuofua ki ʻahengihengi. ʻAoʻaofia lolo lahi pē ki ha manamana ki he ʻēlia ʻo e ongo Niua ki ʻahengihengi. Pea lahi ʻalomālie pē ʻēlia ko eni ʻo Vavaʻu, tau fononga atu ko ē he pō ni ki ʻahengihengi. Fakafuofua fua māfana ke aʻu ki he māʻulalo ko e tikilī selesiasi ʻe 22 ʻi Tongatapu. Pea mo e havili pē ke aʻu ki he maile tahi ʻe 25 ki he houa. Hangē pē ko ʻeku lave ʻanenai, ngaahi ʻēlia ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi ʻaoʻaofia, manamana, pehē ki ha lolo lahi ʻa e ʻuha, malava pē ke aʻu e mālohi ʻa e havili ki ha tō takutaku ki he maile tahi ʻe 25 ki he houa. Ko ʻapongipongi, tau kei hokohoko atu pē pea mo e ʻaoʻaofia, lolo lahi pea mo ha manamana he ʻēlia ʻo e ongo Niua, pehē ki ha ʻuhoʻuha ki he ʻēlia Tongatapu mo ʻEua, tau fononga atu ko ē ki ʻapongipongi, kae lahi ʻalomālie pē ki he ʻotu Haʻapai pehē ki Vavaʻu. Kae malava pē ke ʻi ai ha fanga kiʻi tuʻu moto ki he ʻēlia ko eni Vavaʻu ki he houa efiafi ki ʻapongipongi ia. Pea ko e fua māfana ke aʻu ki he māʻolunga ko e tikilī selesiasi ʻe 30 ki he ʻotu Tonga ni. Pea ʻoku fakafuofua pē ke kei aʻu pē mo e mālohi havili ki he maile tahi ʻe 25 ki he houa. Makatuʻunga pē pea mei he kei hokohoko pē ʻa e ʻalotāmaki he ʻēlia ko eni ʻo e ongo Niua ki ʻapongipongi. Ko e vakai leva eni ki he taimi ʻo e tahi, fakafuofua ke tau mālie e tahi toe 20 ki he 4 ʻahengihengi, pea mahatoka ki he toe 10 ki he 10 pongipongi ʻapongipongi. Fakafuofua ke hopo e laʻā he toe 9 ki he 6 pongipongi ʻapongipongi, pea hopo e māhina ki he laine toe 25 ki he 3 ʻahengihengi. Pea ko e vakai leva eni ki he anga tuʻu e ʻea, tau fononga ko ē ki he uike kahaʻu. Hangē ko e lave ʻanenai, ʻaoʻaofia, lolo lahi, pehē ki ha manamana ke tau feʻao atu pea mo ia ki he uike kahaʻu. Pea fakafuofua pē ke toe kiʻi momoko ange ʻa e ʻea, aʻu pē ki he tikilī selesiasi ʻe 26 ki he 27 ki he uike kahaʻu. Ka ko e tau ngaʻunu ko ē ʻo aʻu ko ē ki he Tuʻapulelulu, malava pē ke ʻi ai haʻatau fanga kiʻi laʻalaʻa ke tau feʻao atu pea mo ia, pea tau fakafuofua pē naʻe ʻi ai pē ha kiʻi ʻalomālie ke tau feʻao pea mo ia ki he fakaʻosinga ko ia ʻo e uike kahaʻu. Ka ko ʻene tuʻu eni ko ē ki he uike kahaʻu, lahi ʻaoʻaofia pea mo ha ʻuhoʻuha ke tau feʻao atu pea mo ia. Ka ko e ngataʻanga pē ʻetau fakamatala ʻea ko ia pea mei he Senitā Fakamatala ʻEa ʻa Tonga pea mei Fuaʻamotu ki he fakaʻosinga ko ia ʻo e uike ni, ka mou meʻa ā. Viliami Faʻanunu ia mo e fakamuimuitaha fakamatala ʻea ki he houa ni, mo e kimuʻa ko ia ʻetau māvae, tau toe vakai pē heni ki he ngaahi ʻuluʻi ongoongo. Teʻeki ke fakapapauʻi mai ha vaka lolo tokoni ki he uike kahaʻu, tuku kehe ange ʻa e vaka uta lolo angamaheni ʻe toki tūʻuta mai ʻi he Tūsite uike ki tuʻa. Lavaʻi lelei ʻe he toko 50 ʻa ʻenau taʻu ngāue ʻi he puleʻanga ko e vāhenga mālōlō. Pea fili ʻa Tonga ko e fuofua sea ʻi he fakatahaʻanga ʻo e kau palani Pasifiki, ʻa ia ʻi he lakanga ni ʻa Toketā Mele Paea. Pea ko e kakato pē hoʻomou ʻū ongoongo ki he houa ni, mo e ʻi ai e fakaʻamu naʻe aʻu tonu atu ki he loto fale ʻa e Tonga hono kotoa. Fakamālō atu ʻetau kei feʻao mai, ko au Senolita Tuʻivai, ka mou meʻa ā.